Rusange, ubushakashatsi bw'ibiharage bushyitse ku ntambwe ishimishije gushika uno munsi, bubifashijwemo cyane cyane n'ikigo mpuzamakungu cyitwa CIAT, nacyo kikaba giciye mu kigo cyo ngaha muri Afurika cyitwa PABRA. Bikaba ari ibigo bifasha cyane rwose kugira ngo ubushakashatsi bw'igiterwa cy'ibiharage burusheho gutera imbere cyane rwose, kandi ko n'igiterwa cy'ibiharage ngaha muri Afurika gitera imbere cyane rwose. Ni ukuvuga yuko turabye ngo aho ubushakashatsi bw'ibiharage bwejeje ibikorwa n'aho abenegihugu bagejeje kugira ngo babyakire kandi babirime, babiteze imbere, ni ibintu bishimishije cyane rwose, kuko turabona yuko n'umwimbu, dufatiye ukuntu wari umeze mu 1996 ugaca mu 2016, tugeze aho dusanga twarenze inshuro zibiri z'ibitwi 96. Byumvikana yuko ubushakashatsi burakora ibintu byiza kandi ibintu bishobora gufasha igihugu, bigatuma n'igihugu kirwanya inzara. Nk'uko twabishikirije mu nyigisho natanze, ni ukuvuga yuko ku isoko ntiboneka cyane rwose kume ngo biriyo, ariko biriyo bikakuboneka ku rugero rurengeje. Ikibazo gusa ni uko hari ahantu dushika ntibibandanye, naho bikaba biva kuki? Bikava ku kuntu amaserivisi amwe amwe yatezwa kudufasha kugira ngo bibandanye bishike vuba, hariho nk'akantu katagenda neza. Mugo tukizera ko akantu nako nyine gashobora gukosorwa mu minsi ya vuba, tukaba twizeye yuko umwimbu ushobora gutera imbere kandi n'ibyo dufungura ku isoko birobanuye bikazoca biboneka cyane. Ibyo bikabonekera muri bijya twise imihora y'ibiharage, kubera twashaka yuko ejo tuzosanga ari ibiharage bisa na jaune bibe jaune, ari ibiharage vyera dusange vyera, ari ibiharage bisa na karima bijya mwabonye umengo biratuka bisa n'uturongorongo, tukabisanga ari byo byonyene, tukaca dusanga bimwe twita umuvango benshi bita kirundo bitanguye kugabanuka ku isoko mbere washaka tunavyibagire. Hama tukizera yuko n'uzoba yabirimye, aho bizoba byaciye hose, ashobora kuronka amafaranga. Uwo ari wese abirimye akaba azi yuko urimye ikawa canke urimye ipampa canke urimye icayi ataca musumbije, avuga ati: "Nanje ico ndima kirambishijeho," kubera tuba tuzi ko chaîne de valeur imeze neza cane rwose. Hama abagwizamuto dufise si bakeyi mu gihugu gusa, abagwizamuto dufise nabo nyene ntibarakwira mu ntara zose nk'uko tuvyifuza. Tubafise mu ntara zishika zitandatu gusa mu ntara 17. Byumvikana yuko tugifise uruhara runini rwo gukora, ari naco gituma twavuze ko intara ya Kirundo, Muyinga, Ngozi, Gitega na Muramvya be na Makamba arizo tubona ko zifise abagwizambuto, tugasaba yuko mu zindi ntara zo nyene abagwizambuto boboneka nabo nyene, kuko havuye ama DPAE, turakenera yuko n'abantu bigenga bagwiza imbuto boboneka, kugira ngo amashirahamwe n'ama associations ari mu makomine n'imitumba itandukanye, kuko nabo boshikirwa n'izo mbuto zirobanuye. Mu byo muhejeje kutwereka, kuboneka bifuza nabo ko bokora gute kugira ngo iki gikorwa mwe muriko murakora kibandanye kigaragara gushika mu mihanda? Abagwizambuto bari ku rwego rutandukanye. Hari abagwizambuto bagwiza imbuto z'ibanze bita ama bases, hakabaho n'abagwizambuto bagwiza imbuto bita ko ziri certifiées. Nuvuga yuko hatezwa kuba abagwizambuto bemewe n'ikigo kijejwe kubemeza cyaco ONSS, abagwizambuto nabo bakatora imbuto zirobanuye muri ISABU, bakaja bagwiza ama bases. Hama amakoperative n'ama associations aca agenda kugura abagwizambuto aho baherereye mu gihugu hagati. Abagwizambuto rero bimura ama certifiés bagaca baboneka. Ni ukuvuga ko abo babonetse baca bagenda bazigurishe nabo ku barimyi bajya bafise uturima duto duto mu gihugu hagati. Hama rero umwimbu uca uboneka, haca haboneka ibyo bita ama graines commerciales, arizo izo ntete duca tubona ku masoko, duca tugura twese ku giciro mbere kibayabaye, tugafungura tukamererwa neza cyane rwose. Ubwoko bw'ibiharage bumaze kwemerwa n'ikigo ca ONSS kugira ngo burimwe mu gihugu cy'u Burundi ni ubwoko bushika 35. Ubwo 10 ndababwiye, harimwo ubwoko butanu bw'ibiharage abarimyi b'abenegihugu mu gihugu bitandukanye, mu ntara zose z'igihugu cacu barima, bari basaba barima ubwo guhera mu 2015. Twe twagize enquête, iyo enquête turegeranya imbuto zirimwa zimenyerewe kandi zicuruzwa cyane rwose ku isoko zimbuka, tuca tuziza mu bushakashatsi kugira ngo tuzishyire mu mategeko zirimwe zizwi. Muri izo twazanye zarashika 50, hama tuhava turazikuramwo, turaraba izoba ari nziza gusumba, dusigaza 35. Ubu muri izo 35 hamaze gusohokamwo izo zitanu mwumvise zamaze kuja habona, n'izindi zitanu rero zavuye mu bushakashatsi, aho ari igiharage n'ikindi. Bashize hamwe, hama birabyara ikindi giharage. Ibyo biharage rero twabikuye muri CIAT. Iyo CIAT rero yabiduhaye mu mwaka w'2013. Ubu rero bingahe ibiharage ubwoko bw'ibiharage butanu bwagiye ahabona. Muri bwo butatu ari bwa bundi bufise ibyuma bya fer na zinc, ubundi bubiri nabwo bukaba ari ubwoko bw'ibiharage burinda indwara.